Hoa here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei, ʻāruʻi teie mai tā tātou mau ʻōparau. Mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, tae mai i teie mahana, 11 taʻata tei mate i niʻa i te purūmu, e nō rātou tei pēpē maitaʻi i ʻō nei i roto i te pū tetiare, rātou e faʻaitoito faʻahouhia ai, e ʻite mai tātou mea navaʻi te mau rāveʻa nō te tauturu i te feiā maʻi, tumu parau o tā tātou e tuatāpapa mai e tā tātou manihini mātāmua ʻo Patrick Bordet nō te ʻāua mūtoʻi farāni nō Faʻaʻā. 100 mahana e toe ra i te mau pupu nō te faʻaineine maitaʻi ia rātou nō te heiva 2025, nō te tauturu i te mau pupu ʻori e hīmene, ʻua ʻiriti ʻo Herevai ʻo Alex i te hōʻē fare nō te hoʻoraʻa i te mau tauihaʻa hinaʻarohia nō te heiva. I roto i teie veʻa, e faʻahiti atoʻa mai tātou i te parau nō te haʻuti teata ora ʻo Morito tāʻu vahine, faʻanahohia nā roto i te reo Tahiti, e fānaʻo mai ʻoutou i teie haʻutiraʻa, mai te 28 nō teie ʻāvaʻe, tae atu i te 5 nō ʻēperēra. Nō teie tumu parau e fāriʻi mai tātou i te piti o tā tātou manihini ia Christopher Prenat, ʻoia tā tātou manihini. Faʻahope atu ai tātou nā roto i te tūʻaro i Uturoa, hau i te 300 mau piahi nō te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Raromataʻi tei tataʻu atu, e ʻite mai tātou ʻua amo mai te mau piahi i te roʻo o tō rātou fare haʻapiʻiraʻa. E nā teie parau peʻapeʻa e ʻiriti i tā tātou veʻa nō teie pō tāpati nei, ʻua faʻaruʻe mai ʻo Jean-Marius Raʻapoto i teie ʻaʻahiata i roto i te 62raʻa o tōna matahiti i muri aʻe i te hōʻē maʻi maoro, ʻua amo na ʻoia i te tiʻaraʻa ʻorometua haʻapiʻi, faʻatere atoʻa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, Charles Viénot e Pōmare maha, ʻua amo atoʻa i te tiʻaraʻa faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa, nāna atoʻa i haʻamau i te tataʻuraʻa ʻōrero i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa. Tōna parau tātarahia mai e Juliano Tautu. Fānauhia ʻo Jean-Marius Raʻapoto i te mahana mātāmua nō tēnuare 1913 i Papara, tamaiti ʻoia nā Tāmuera Raʻapoto, ʻua noaʻa te parau tūʻite taote nō te reo tumu. Muri aʻe te fānaʻoraʻa i tāna mau parau tūʻite i te ara, ʻua hoʻi mai i te fenua nei nō te amo i te tōroʻa haʻapiʻi tamariʻi i te fare haʻapiʻiraʻa Viénot e i Pōmare. ʻUa amo atoʻa i te tiʻaraʻa faʻatere rahi nō nā fare haʻapiʻiraʻa e piti, i te reo Christian, ʻaita e faʻaauraʻa te maitaʻi o teie tuʻāna tō rātou. Tātou itoito e tūtava i te ʻohipa tāna hinaʻaro ā, nō te mea ʻia tuʻu na ʻōna hōʻē fāʻimo iāna, e manuia iho ā ʻōna i tāna mau ʻōpuaraʻa, mea here ʻōna i tāna mau tamariʻi, mea here ʻōna i tāna mau tamariʻi. E, mea here mātou, mātou iho, mea here mātou, mātou iho. Hinaʻaro ʻia haʻamanaʻo te taʻata, te fētiʻi iho ā rā, te huru terā taʻata i tōna oraraʻa, taʻata maitaʻi, taʻata itoito, e taʻata māramarama. Nāna atoʻa i haʻamau mai te parau nō te ʻōrero i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa. ʻŌna te taʻata mātāmua roa i faʻaʻite faʻahou mai te parau nō te ʻōrero i te mau fare haʻapiʻiraʻa paʻi ā, i teie nei rā ʻua parare paʻi nā roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa tātou, i te mau motu atoʻa. Nāna rā i ʻōpua. Nāna i faʻaʻite faʻahou mai. I te tau nō te taui, ʻua māʻitihia ʻoia i faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa i roto i te faʻatereraʻa mātāmua Oscar Temaru, ʻua horo atoʻa i roto i te mau māʻitiraʻa i te ʻoire nō Faʻaʻā, mono peretiteni nō te pupu ʻēʻa nō te Māʻohi Nui haʻamauhia e te toʻofāra ʻo Daniel Milo i te matahiti 85 ra, matahiti 91 ʻua haʻamau atoʻa ʻoia i tāna pupu poritita Tīreo, 10 tiʻahapa matahiti atoʻa ʻoia i te pārahiraʻa i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Matahiti 2019, ʻua haʻafētiʻahia ʻoia i te fētiʻa hanahana nō Tahiti Nui e te peretiteni tahito ʻo Édouard Fritch. I muri mai, ʻua hinaʻaro ʻoia i tūraʻi i te parau nō te faʻahoturaʻa i te fenua, ʻua haʻamau i te hōʻē taiete hāmaniraʻa hinu haʻari i te motu nō Niau. I teie taime, tē tupu ra te hōʻē ʻōroʻa pureraʻa i te fare ʻoire nō Faʻaʻā, ananahi tōna tino e hunahia ai, e faʻaarahia te hora hunaraʻa i teie pō, nō reira ʻia maitaʻi tō ʻoe tere Jean-Marius Raʻapoto i Rohotu Noʻanoʻa, e ʻa fāriʻi mai te ʻōpū fētiʻi i te tāpaʻo nō te aroha, e te tāmāhanahana mai roto atu i te mau faʻatere, te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa a Tino TV. Taui roa tā tātou tumu parau, mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, tē tāmau noa ra te mau ʻati i niʻa i te purūmu, nō te mau ʻati teiaha e ʻāvaʻehia i te pū tetiare, nō te rapaʻauraʻa e faʻaitoito faʻahouraʻa i tō rātou tino, pū teie i haʻamauhia ʻa 36 matahiti i teie nei, te mau tātararaʻa a Naya Bennett. Matahiti maʻiri aʻenei, 24 taʻata tei faʻaruru i te ʻati purōmu tā te pū tetiare i fāriʻi. 87% o rātou e mau ʻati purōmu nā niʻa i te fauraʻo piti huira. 10 i roto i teie taʻata, mea fifi ihi roro, e hitu mea fifi pū ʻaivi tua. Mai te peu e parari te ʻaivi tua, ʻua taui te oraraʻa tō rātou. ʻAita te ʻāvae, te rima ānei, te manimani e haʻuti faʻahou, fifi nō te ʻōmaha, fifi nō te tāmaʻa, taʻa ʻē noa atu te rapaʻauraʻa i te maʻi, tē tāmata atoʻa nei te mau taote, mau utuutu maʻi, nō taua pū i te tauturu i te feiā maʻi nō te faʻaʻōhie faʻahou i tō rātou oraraʻa. E tano e parau ē, e mau taʻata teie ʻua hope te parau o tō rātou oraraʻa tahito. Tītauhia rātou e ora ʻāpiti e tō rātou huma, mea fifi roa i te pae o te feruriraʻa nō rātou e nō te ʻutuāfare fētiʻi atoʻa. E tē tāmata nei mātou te mau taote atoʻa, mau utuutu maʻi ānei, e ʻimi ʻāmui mātou te mau rāveʻa nō te faʻaʻōhie i tō rātou tereraʻa ānei, ʻia roaʻa ia rātou i te faʻataʻa-maʻa ia rātou iho. Tei pāpū, i te tahi taime ʻaita iho ā e roaʻa faʻahou. Nō reira, mea faufaʻa roa te parau o te feruriraʻa, te pae o te manava, nō te taʻata maʻi e nō te ʻutuāfare atoʻa, ʻia fāriʻi rātou i teie huma. Hau i te 20 taʻata i faʻaruru i te ʻati purōmu tā teie pū e fāriʻi nei i te matahiti hōʻē, e mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, e ono taʻata ʻāpī tā rātou i fāriʻi. E mai te peu ʻaita e roaʻa ia rātou i te amo i te rapaʻauraʻa, e faʻareva-roa-hia te mau taʻata maʻi i te fenua Farāni. E hau tātou ʻa fāriʻi mai ai i tā tātou manihini, hiʻo mai na tātou i teie nūmera e pura mai ra i niʻa i teie paruai, mai te ʻōmuaraʻa nō teie matahiti 11 taʻata tei mate i niʻa i te purōmu, e i te matahiti maʻiri i roto atoʻa i nā maha ʻāvaʻe, e iva taʻata tei faʻaruʻe mai tōna auraʻa, e piti ia taʻata hau i teie matahiti. E tē fāriʻi ra tātou ia Patrick Bordet. Patrick, ʻia ora na. ʻIa ora na e Manu. Tāʻu uiraʻa mātāmua, ʻua ʻite na tāua i teie paruai e tei niʻa atu te faito o te feiā i pohe i niʻa i te purōmu, e aha tā ʻoe tātararaʻa? ʻOia mau e Manu, tē fifi mai ra tā mātou hiʻoraʻa i te haʻamata matahiti ʻāpī, tē pou mai ra te nūmera nō te taʻata mate i te purōmu. Mea fifi roa mātou e faʻaara te nūnaʻa e ʻahapo mai te ʻere te ture vāhi haʻuti ra. Te tahi atoʻa mau fifi te parau ia nō te ʻava, te ʻava taʻero, te reira ānei? Tē hiʻo ra mātou e pauroa te ʻati purōmu i te fenua nei, e terā taime e tē tāpeʻa mātou te pereʻoʻo pae purōmu. Tē pauma mai ra te nūmera nō te feiā faʻahoro te pereʻoʻo, e taʻero rātou, ʻaore rā tē huti rātou e te ʻava taʻero. Nā roto paʻi i teie mau hiʻopoʻaraʻa i ravehia ra e ʻoutou, tē ʻite nei ʻoe i te hōʻē vāhi ʻāpī? Tē hiʻo ra mātou, e manaʻo mātou mea, ʻaita paha te nūnaʻa māʻohi e feruri maitaʻi i tā rātou oraraʻa, nō te, nā hea parau, nō te ʻimi te rāveʻa ʻa ora rātou ia rātou, e faʻatura te ture purōmu. E aha ia te tahi rāveʻa fāfā i te manaʻo o te feiā ʻāpī e vai nei i roto ia ʻoutou? Pēnei te ture nō teie nei, ʻaita paʻi ʻōna e tano roa. E tano roa, pēnei paʻi e haʻapaʻari te ture, haʻapaʻari te utuʻa moni. Pēnei paʻi e faʻaroʻo te nūnaʻa māʻohi, ʻaore rā, pēnei nā te ʻohipa nō te hau fenua, e hāmani hōʻē vāhi pereʻoʻo haruhia, pēnei e feruri te taʻata e tātara nei tā rātou pereʻoʻo nō tō rātou rima, e teie nei rātou faʻaroʻo tā rātou pereʻoʻo, ʻāfaʻi tā rātou tamariʻi i te haʻapiʻiraʻa, pēnei e feruri maitaʻi rātou. Patrick, tāʻu uiraʻa hopeʻa, e aha te tahi poroʻi i te feiā mātaʻitaʻi? ʻAita, hinaʻaro noa mātou e parau ia te nūnaʻa, mahana nei e pohe te taʻata nō tō ʻutuāfare, e māuiui, teie nei, hinaʻaro ʻoutou faʻaea i roto tō ʻoaʻoa, ʻa faʻatura ia ʻoutou, ʻa faʻatura tā ʻoutou ʻutuāfare, ʻa faʻatura tā ʻoutou tamariʻi, ʻa haʻapaʻo maitaʻi ia ʻoutou. Māuruuru maitaʻi Patrick nō teie mau haʻapāpūraʻa, ʻaita atu tāʻu e poroʻi, faʻaitoito ā i roto i teie ʻohipa tā ʻoutou e amo nei i te mau mahana atoʻa, māuruuru maitaʻi Patrick. Māuruuru e Manu. Māuruuru maitaʻi. Terā, Homa, faʻahiti mai na tātou i te parau nō te heiva 2025, 100 riʻi noa mahana e toe ra i te mau pupu nō te faʻaineine ia rātou i te pae ānei nō te ʻori, te hīmene, haere roa i niʻa i te parau nō te faʻanahoraʻa i te ʻahu. Tei pāpū i teie mahana, eʻita te mau pupu ʻori e ʻohipa rahi faʻahou nō te ʻimiraʻa i te mau ʻahu e te mau tauihaʻa faʻanehenehe, inaha e pīraʻa hōʻē fare hōroʻa tauihaʻa nō te heiva tei iritihia e Herevai e tōna hoa ʻo Alex, ʻua fārereihia atu rāua e Davidson Bennett e Merete Ato. Teie taua vāhi ra, a te fare toa nā te mau pupu ʻori, ʻOri Tahiti Supply, haʻamau-roa-hia teie fare i Pīraʻe, e teie nā taureʻareʻa, ʻa piti matahiti i teie nei. ʻUa haere tōʻu hoa here i te fenua Vaihi, nō te haʻapiʻiraʻa, i ʻō ʻōna i ʻite ai teie fare toa, parauhia e Aloha Hula Supply, e i reira ia i haʻamata ai teie feruriraʻa i roto iāna ē nō te aha, ʻaita e fare mai te reira te huru i Tahiti nei. Nā te mau pupu ʻori o te fenua nei, ʻua riro teie fare ei aoraʻi nō te mau tauihaʻa atoʻa e hiaʻaihia nei nō te ʻori Tahiti. Fānaʻo mai ʻoutou i te mau mōre, pārahurahu ānei, ʻa tuʻuhia i te mau ʻū, ʻa tē vai atoʻa ra te pūpū, ʻa tae noa atu ia i te mau rauʻere, ʻia tae anaʻe mai te tau o te heiva e te hura tapaeru. E hoʻo atoʻa māua i te mau rauʻere, te ʻauti, te ʻōpuhi, te metua puaʻa, te tiatia mouʻa, ʻo rātou ia te mau rauʻere mea faʻaʻohipa rahi roa nā te mau pupu. E ʻia tae mātou i teie nei tau, i ʻō noa tātou e hoʻo ai i terā mau rauʻere, e ʻere i te matahiti tāʻatoʻa. Parau mau, mea ʻōhie roa i teie mahana, e mea anaʻe vau te tahi taoʻa, haere noa mai vau i ʻō nei. Te mau ʻohipa atoʻa tē vai ra, faufaʻa roa teie fare toa. Haʻamāuruuru maitaʻihia rāua nō teie fare faufaʻa roa nō mātou. Naho maitaʻi te tereraʻa ʻohipa Herevai rāua ʻo Alex. ʻUa roaʻa atoʻa ia rāua i te faʻaau i tā rāua mau tauihaʻa e tō te mau motu, Raromataʻi mā nei nō te mau mōre, i Tuamotu mā nō te pūpū e te kere haʻari ānei. E rave māua te ʻohipa i te tahi mau taʻata e noho nei i niʻa i tā tātou mau motu. E nō te mea e rave māua te ʻohipa ia rātou i te matahiti tāʻatoʻa, ʻia tae atu i teie tau heivaraʻa, e rave noa rātou i te ʻohipa ia māua. Tē ʻūʻana noa atu ra teie ʻohipa. Tē hāpono atoʻa nei ʻo Herevai ʻo Alex i tā rāua mau tauihaʻa nā te ara i teie mahana. Tē pāhono vave nei hoʻi rāua i te mau tītauraʻa e rave rahi nā te mau fenua i te ara e ʻori nei i tā tātou nei peu tumu. E hiʻo mai na tātou i teie nei te parau nō te haʻuti teata ora ʻo Morito Tāʻu Vahine, haʻuti tei tui i te roʻo 4 matahiti i teie nei i te fenua nei, haʻuti teie i ferurihia mai nā roto i te reo Tahiti, e tē fāriʻi ra tātou i tōna mau ʻaito haʻuti, ʻoia ʻo Christopher Prenat. Christopher, ka ʻoha nui. Ka ʻoha. Tāʻu uiraʻa mātāmua, teie paʻi haʻuti teata ora, ʻua ʻōhie ānei nō ʻoe i te faʻaʻohiparaʻa i te reo? Nā, ʻaita roa atu i ʻōhie, nō te mea, inaha, i te haʻamataraʻa, ʻaita vau i tāpeʻahia. I muri mai rā hōʻē hepetoma, i te taʻi mai nei te niuniu o Rafi, Rafi Chat, te taʻata pāpaʻi o teie haʻuti teata taʻata ora. Teata taʻata ora. ʻUa parau mai nei ʻōna iāʻu, ā, noa atu ai tā ʻoe haʻuti iā Morito, terā rā, nā ʻoe e haʻuti iā Tioti. ʻUa ʻite atoʻa ra tāua rave rahi mau haʻuti ʻo tā ʻoe i rave, mea nā roto rā i te reo farāni, i teie mahana mea nā roto i te reo Tahiti. E ʻua ʻitehia vau i roto te ʻāfata teata, te mau haʻuti faʻarearearaʻa, te māʻitiraʻa tāne nō Tahiti. Teie nei rā, pauroa teie mau faʻanahoraʻa, mea nā roto paʻi te reo farāni, ā. ʻĀreʻa rā teie haʻuti ʻo Morito Tāʻu Vahine, mea nā roto te reo Tahiti, ā. Terā te vehi taʻa ʻē, ā. Nō te mea, mea maoro tōʻu hinaʻaro noa ra e haʻuti nā roto te reo farāni, e teie mahana, ʻua tupu. Mea nāhea ʻoe i te ʻapo ʻoiʻoi i te reo? Piti ʻāvaʻe i hōroʻahia iā mātou, ā, nō te mea ʻua haʻamata mātou te mau faʻaineineraʻa nā roto te reo farāni, ā, nō te haʻapāpū te taʻahiraʻa, te mau ʻāpā, e te ʻāʻamu o teie haʻuti, piti ʻāvaʻe noa. Haʻapiʻi i te reo, parau mau, ʻaita atoʻa rā te reira i ravaʻi, mea nāhea ʻoe i te tāpeʻaraʻa? ʻIa, parau mau, ā, noa atu ʻua tāmau ʻāʻau i te mau pāpaʻi, nehenehe parau e te ravaʻi. Nō te mea, mea faufaʻa roa paʻi te faʻatomaraʻa e te auraʻa, ā? Maoti rā te tauturu a Jacques Tiatia, ʻia roaʻa iāʻu i te ʻapo i te reira. Christopher, e aha te poroʻi hopeʻa tā ʻoe hinaʻaro e faʻataʻa iā tātou i teie pō? Poroʻi hopeʻa, mea mā, ʻeiaha e haʻamā i te parau i te reo Tahiti. Pīraʻa atoʻa teie i te mau metua, mea mā, ʻa faʻaea faʻaʻoʻo i hape anaʻe, ā? ʻA tātaʻi, ʻa tātaʻi, e ʻa haʻapiʻi i te reo Tahiti, inaha mea faufaʻa roa te reo nō tō tātou hiroʻa tumu. Terā tāʻu poroʻi hopeʻa, ʻia haʻamā, ʻa haʻapiʻi, e ʻa parau te reo Tahiti. Christophe, māuruuru maitaʻi iā ʻoe i te tāpaparaʻa mai i tā tātou veʻa, tē tiʻaturi nei ē ʻua faʻaroʻo tō tātou mau metua i teie manaʻo nō roto mai iā ʻoe, ʻaita atu hoʻi ia tāʻu e poroʻi faʻaitoito ai i roto i teie haʻuti, e teie tiʻaraʻa o tā ʻoe e amo atu i roto i teie haʻuti teata. Māuruuru nō te fāriʻiraʻa mai. Māuruuru maitaʻi. Terā ia Homa, hau tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai, haere roa tātou i Raʻiātea, inaha piri te 300 piahi, tei ʻāmui atu i Uturoa nō te tataʻuraʻa tūʻaro a te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Raromataʻi, te pāʻiraʻa pōpō, te vaʻa i te tuʻeraʻa pōpō, tei haʻafaufaʻahia mai, tei haʻapāpūhia mai e Roni Mufat. 288 piahi, 34 haʻapiʻi tamariʻi e te mau metua ʻāpeʻe, ruperupe maitaʻi te fārereiraʻa tūʻaro i Uturoa. Te tuʻeraʻa pōpō, te vaʻa, te tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te ʻāmaraʻa māʻa, te tāoraraʻa pōpō i roto i te ʻete, te pāʻiraʻa pōpō, e iva fare haʻapiʻiraʻa i tāpurahia i roto i te tataʻuraʻa nō Raromataʻi. 10 piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa ISEP, ʻo tei ʻāmui atoʻa mai, nō te tauturu i te tōmite i roto i te rautiraʻa o te mau tataʻuraʻa. Ben, c'est toute la mise en place, en fait, du matériel, des, Te faʻaineineraʻa i te mau materia e nāhea ia tāpaʻo anaʻe te mau taiʻo. Comment ça marche et tout, c'était plus ça la difficulté ce matin. Et le plus dur, en vrai, c'est de s'adapter aux élèves. E faʻatura i te mau arataʻiraʻa nō te ʻāpaparaʻa i te mau piahi nō te tuhaʻa hopeʻa. Classer les élèves sur le classement final. Alors, mon rôle ici, Tāʻu tuhaʻa te faʻatianianiraʻa ia i teie haʻutiraʻa nā roto i te pataraʻa e te tāviriraʻa i te mau hōhoʻa. De l'événement. I niʻa i te mahora, ʻaita e haʻamarirauraʻa, ʻua faʻaʻite mai te mau piahi i tō rātou ʻite i roto i terā e terā tūʻaro. On fait des passes, et arrivé au but, ben, on essaye de tirer dans le but. Toujours jouer devant. Voilà, comme ça, on peut assurer les buts et tout, voilà. Ok. C'est bon. Et ça a marché pour l'instant ? Ouais. Mea maitaʻi roa te faʻanahoraʻa nō te mau tamariʻi iho ā rā, nō tō rātou atoʻa ananahi, i mua i te mau fifi atoʻa tā rātou e fārerei. Te faʻaineineraʻa hoʻi ia rātou atoʻa i roto i te mau haʻakui atoʻa, te mau ture atoʻa e hōroʻahia ia rātou, te faʻaturaraʻa hoʻi ia nā mua rātou iho i roto i te haʻakuiraʻa i tā rātou e haʻakui nei. Hau atu i te perapeio pūʻohuraʻa teie o te tāpura ʻohipa i haʻaatoʻahia mai e te mau haʻapiʻi tamariʻi o terā e terā fare haʻapiʻiraʻa. Tūʻaro, e tiʻa ia tātou ʻia faʻatura ia vetahi ʻē, ā. E terā tā mātou e hinaʻaro e tūtava i te pae o, i mua i tā mātou nei mau tamariʻi. ʻIa faʻatura rātou te ture, e te faʻanahoraʻa atoʻa tā mātou i tuʻu nō rātou i teie mahana nei. ʻAnaʻiraʻa hopeʻa, tei mua roa te fare haʻapiʻiraʻa nō Raromataʻi i te tiʻaraʻa piti, te fare haʻapiʻiraʻa Toroʻa nō Uturoa, e i te tiʻaraʻa toru, te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Popora. Terā ia hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope i teie veʻa, i roto noa maʻa teie mēti, te veʻa reo farāni. Rautihia mai e Davidson Bennett, fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou nā manihini e piti, ananahi pō nā Vaitiare Nauta e pāʻina mai tā tātou veʻa, te poroʻiraʻa mai ʻō nei atu, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.